Kemarin Emput menunggu bos cukup lama, bos. Enak lo. Lo bisa ngobrol lama sama Emput. Iya, bos. Tapi saya belum berani bicara apa-apa, bos. Cemen lo. Bos, bos kenapa? Gua keselak. Alhamdulillah. Terus Babe mikir apaan? Gue juga mau pergi haji, Din. Mumpung masih ada umur. Berangkat haji kan perlu duit, Be. Emang sisa beli mobil masih ada? Udah habis. Lah, gimana sih, Be? Pergi haji kan pakai duit. Nah itu dia. Yang dari tadi lagi gue pikirin. Gimana sih lu? Jual aja mobil, Be. Hah? Mobil baru gue beli, dijual lagi. Kalau Ndin perhatiin, ini mobil kagak bakal kepake juga, Be. Seandainya nih, Babe bisa nyetir. Emang Babe mau kemana? Mau ngantor? Kan kagak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Emak? Iya. Lu lagi repot kagak? Enggak, Mak. Ayo masuk dulu, Mak. Iya, makasih. Anak lu mana? Ada, Mak. Lagi tidur siang. Oh. Oh ya, Mak. Ada apa ya, Mak? Aduh. Gimana ya ngomongnya ya? Ngomong aja, Mak. Biar saya nggak penasaran. Betul? Gini, Mak tuh pengen banget ngajak lo kerja lagi sama Emak buat bantuin bikin kue. Saya kan udah bilang ke Emak, nggak ada yang jagain anak, Mak. Suami saya kerja, perginya pagi, pulangnya malam, Mak. Iya sih ya, Mak juga ngerti. Saya juga seneng, Mak, bantuin Mak bikin kue. Saya mau, Mak, kerja lagi. Asal Emak ngizinin saya sewaktu-waktu pulang buat ngurusin si kecil. Emang bisa kalau begitu? Ya, Mak, bisa. Alhamdulillah. Halo, Ma. Apa kabar? Isanya mana, Ma? Harun boleh ngomong sama Isa sebentar, Ma? Iya, Ma. Iya, Ma. Isa nggak mau ngomong sama Harun, Ma. Ya udah, Ma. Nggak apa-apa. Makasih ya, Ma. Terus laki lo kerjaannya gimana? Alhamdulillah, Mak. Betah katanya. Bosnya baik, teman kerjanya juga banyak bantu. Alhamdulillah. Ya udah, nanti kalau ada pesanan kue banyak, emak telepon elu, ya. Iya, Mak. Makasih ya, Mak. Ya, sama-sama. Sekarang mak pamit dulu mau pulang, ya. Assalamualaikum. Iya, Mak. Waalaikumsalam. Makasih ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Babe, apa kabar? Baik. Run, lu lagi sibuk kagak? Enggak, Be. Emang ada apa, Be? Gua mau minta tolong sama lu cariin lawan buat mobil gua. Lawan? Maksud gua cariin orang yang mau beli mobil gua. Emang mobil Babe mau dijual lagi? Iya gitu dah. Emang kenapa, Be? Kan mobil Babe baru dibeli. Gua lagi ada perluan. Gimana? Lu bisa gak bantu gua? Sekarang belum bisa, Be. Mengapa? Saya lagi punya banyak masalah, Be. Saya lagi pusing. Saya juga lagi nggak konsen buat kerja. Oh, gitu ya. Ya udah, ntar kalau lu udah tenang, kabarin gue ya. Insya Allah, Be. Gua pamit dulu dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas, berhenti Mas sebentar Mas. Mas. Yang mana rumahnya, Pak? Perasaan saya ngelewat sini Mas tadi Mas. Kita nyasar. Aduh. Pak Odi itu gimana toh yo? Kalau nginget-inget tuh yang bener. Aduh maaf tuh Mas, balik lagi aja yuk. Bener nih kita putar balik. Bener. Yakin? Nggak tahu. Mai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Be. Ketemu lagi kita ya. Iya, Be. Babe mau kemana? Gua dari rumah si Harun. Mau minta tolong dia ngejualin lagi mobil gua. Oh, seperti itu. Iya. Kenapa dijual lagi, Be? Bukannya baru beli kemarin? Gua mau daftar haji, Mai. Oh, seperti itu. Iya, seperti itu. Halo Kang Asep, apa kabar? Kang Asep lagi sibuk banget ya. Sampai-sampai Kang Asep gak bisa balas WhatsApp dari aku. Apa? Gak bisa berhubungan lagi sama aku? Kenapa? Oh, ya udah nggak apa-apa. Haji Murad sama Haji Sodik mah udah berangkat kan, Mai? Iya, Be, saya juga tahu. Makanya mereka dipanggilnya Pak Haji. Adek gua yang kecil, cincangnya Sindin juga tahun ini berangkat. Tinggal gua aja yang belum. Ya, mudah-mudahan ada umur dah. Amin. Mudah-mudahan kesampaian ya, Be. Iya, gitu dah. Gua sih berharap bisa bareng sama lo, biar gua di sana ada temennya. Kemarin Put menunggu bos cukup lama, bos. Enak loh. Lo bisa ngobrol lama sama Emput. Iya, bos. Tapi saya belum berani bicara apa-apa, bos. Cemen lo. Bos, bos kenapa? Gua keselak, ambilin minum gua. Ya. Maaf, bos. Buruan beli lagi. Iya, bos. Ini Mas rumahnya Mas. Ini rumahnya? Iya.